Республика зегьы аҟны еиԥш Гәдоуҭа араион аҟны иҟоу алхырҭа ҭыԥқәа 37 аатит иахьа ашьыжь асааҭ 8 рзы. Ҳара аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон еиуеиԥшымыз аҭыԥқәа рҟны, раԥхьа ҳамҩахыҵит Дәрыԥшьтәи алхырҭа ҭыԥ хада ашҟа. Уи еиднакылоит даҽа ԥшь-қыҭак: Хәаԥ, Џьырхәа, Жәындәрыԥшь, Хаԥсҭа. Дәрыԥшь ақыҭан алхыҩцәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ирацәаҩын, ҳара ҳаиҿцәажәеит алхырҭа ҭыԥ хада ахантәаҩы Иури Кәарацхелиа. Асааҭ 11 рзы 1000 инарзынаԥшуа ауаа рыбжьы рҭихьеит. Азакәан излаҳәо ала аус ҳауеит азыҳәан аӡәгьы гәалс ҟаиҵаӡом, рызегьы ақәшаҳаҭуп аус ҳауеит. Гәахәарыла уаҩы изгәеиҭартә иҟоуп шьыжьы инаркны арахь иааиуаз ауааԥсыра ргәалаҟазаара шыбзиаз. Иара убас ҳзыҿцәажәаз анаԥшыҩцәагьы ирҳәеит алхрақәа еиҿкаарала ишымҩаԥысуа. Сааҭк ҵуеит аусура шәаҿижьҭеи, аимак-еиҿак ҳәа шәымоума? Мап, мап, макьана аимак-еиҿакгьы ҳамам, абжьыҭира макьана ибзианы имҩаԥысуеит. Абжьыҭира бзианы имҩаԥысуеит, ажәлар ргәаҳәаны иааиуеит, зегьы бзиоуп макьана, ус хагьы ҳагьҳамаӡам. Изырҳәоз еиԥш ибзиоуп макьана, шәаҳаиуеит. Ауааԥсыра иахьатәи алхрақәа ргәыӷрақәа рыдырҳәалоит. Абри азы шаҳаҭра ауеит Дәрыԥшь ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Анатоли Гәынба иажәақәа. Ҳара иаҳҭаху убри ауп, ҳАԥсны еиқәзырхаша, ҳАԥсны амҩа иқәызҵаша, ҳауаажәлар азҳара роуратә, ҳаекономика азҳара иоуратә, ҳауаажәлар рҽеибырҭаратәы. Иахьа иалырхуа ауаҩԥсы, убри ҳаиқәгәыӷуеит, дзусҭазаалакгьы иҟало акандидатцәа дара рызынтәыкгьы ҳрықәгәыӷуеит. Иҟоу акандидатцәа ани дҽеим, ари дҽеим ҳҳәом, ажәлар иргәаԥханы иалырхыз, убри аҳәара иаҳҭоит. Иахьатәи аамҭа, иахьа уажәраанӡа ҳауаажәлар еилауаҭыруа, аекономика лаҟәныгьы абас аилахара иҟоу, иаанызкылаша, ҳауаажәлар еибызҭаша, ржәҩахыр еибырҭаратәы, ҳарҭ ҳмаҷуп, ҳарҭ 100-ҩык ҳауп иҟоу, абарҭ ҳааибыҭаны, амҩа иаша ҳақәызҵаша ауаҩԥсы, убри убас дҟалар ҳҭахуп. Асааҭ 11 рыламҭалаз ҳара ҳаҟан Лыхны ақыҭан. Араҟа иҟоуп алхырҭа ҭыԥқәа ԥшьба. Урҭ ирхадоу Лыхны агәаны иҟоу алхырҭа ҭыԥ аҟны ауааԥсыра даара ирацәаҩын. Абжьыҭараз сааҭ бжак инаиҳаны аԥшра анрықәшәозгьы ыҟан. 400-ҩык рыбжьы ҭихьеит абри аамҭа ҳахьааихьоу. Егьыс заҟаҩы? Егьыс абри актәи аҭыԥ аҿы 2000. 2000-ҩык рыбжьы ҭираны иҟоуп. Ус активра аадырԥшуама уажәы ауаа? Ауаа даара ирацәоуп, абыржәы шьыбжьон даара ирацәахеит уажәы абри аамҭазы. Аимак-еиҿак аам, иааихьеит, ицахьеит, иахәаԥшит, акандидатцәа рыхҩык ганкала иахәаԥшӡагьы. Иҵааит, акрышәымоума, акрышәмукалоума, зегьы ҭынчроуп, иԥсӡаны имҩаԥысуа. Араҟагьы еилаҳкааит анаԥшыҩцәа ргәаанагара. Еилибакаан аус ҳауеит. Нарушениақәа ҳамаӡам, ҳҷыкәӡа ҳаҩуеит макьана асааҭ 10 аҟынӡа. Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аҟны абжьыҭара ахьымҩаԥысуазгьы ауаа маҷҩымызт. Ари алхырҭа ҭыԥ аиҳабы Валик Кәаҭаниа иҳәеит алхыҩцәа активра шаадырԥшуа. 2000-ҩык алхыҩцәа ахьыҟоу, 2000 ахьыҟоу 700-ҩык ааихьеит. Асааҭ 11 рзы убри аамҭазы иааихьеит. Макьана ҳахьахәаԥшуа аишьа бзиоуп, инагӡа ҳәа сгәы иаанагоит ахәҭоуп. Егьыс аимак-еиҿак аганахьала? Аимак-еиҿак ҳамаӡам, зегьы ҳаинааланы иҷыкәӡа, доусы итәы ҟаҵаны дцоит, уамзар аӡәымзар аӡәк иаҳмаҳалац. Абраҟагьы еилаҳкаауан абжьыҭара шымҩаԥысуаз анаԥшцәа ргәаанагара. Иахьатәиала гәынамӡара ҳәа егьыҟаӡам, макьана иаҳгәамԥхо ҳәагьы акымзарак ҳабаӡом, иҷыгәӡа зегьы пату еиқәҵаны, намысла, иаша абас абжьыҭира мҩаԥысуеит ҳәа абас исыԥхьаӡоит. Иахьатәи аҭыхрақәа араион аҟны ҳара ианхҳаркәшаз асааҭ акы аламҭалаз еилагара ҳәа акгьы ыҟамызт. Агәыӷра ыҟоуп, ус инагӡахап асааҭ 8-нӡа ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.